Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 14 di januari. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe protocol di referencia di pashentnan di dokter di cas pa specialistanan ta den uso caba. Esaki lo agilisa e proceso di referencia pa e pashentnan specialistanan cu tawata tin basta tempo aña pega. Ademas, mediador Pontilius ta indiká ku SVB mester sigui kontrolá tur donador di trabou si ta kitando e prima korekto for di salario di empleadonan. Tambe Kuerpo Polisial di Aruba ta indiká ku mirando e aksidente i mortonan mas resien ku a pasa, ta momento pa oumentá butnan, hisa kastigunan i krea mas konsientisashon pa situashon den tráfiko por drecha. Ademas, un sita na Coresa pa un screening preventivo por scapa bo bida. Nos ta mustra bo con pa haci un sita stap pa stap cu Coresa, pa asina por cuminsa pa un screening trempan. Y den internacional e protestanan na Iran ta birando mas violento, mirando cu tin mas di 1800 morto caba. Si e situacion sigui asina, presidente Donald Trump lo manda ayudo pa Iran. Nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Resientemente den un konferensia di prensa di Minister di Salubridat Públiko, señora Mervin Wyatt-Ras, konhuntamente ku representante di HAVA, dòkter Joaquin van Trigt i tambe dòkter Bert Rondenberg di e organisashon ASHA, a informá komunidat riba e protokòl di referensia di pashèntnan di dòkter nan di kas pa spesialista pa asina por risibí un mihor atenshon médiko, komo tambe baha e kantidat di personanan riba lista di espera di spesialistanan. Minister Mervin Wyatt-Ras i tambe representantenan di hava i ASHA ta laborá riba e shete protokòlnan den diferente áreanan di referensia di dòkternan di kas pa spesialistanan. Nos kier informá pueblo ku ya kaba ta na uso e protokòl pa referensia di pashèntnan di dòkternan di kas pa spesialistanan i bèk na dòkternan di kas. E ta hopi importante pa nos por anunsiá esaki pasobra e ta un proseso ku a tuma lugá for di seno di e dòkternan mes di kas konhuntamente ku spesialistanan i asina a desaroyá protokòlnan, dus formanan standarisá pa asina e referensia aki di un dòkter por tuma lugá pa esunnan mas spesialisá. I esaki ta un desaroyo hopi importante pa e pashènt tambe pa asina e por tin un kaminda mas ágil i un proseso mas fásil pa asina e por ser referí. I e meta ta en bèrdat pa asina yega mas lihé na e spesialista, dus den e sentido den e persona, e pashènt ku ta ser referí, pero tambe na un forma korekto i ke ta wòrdu mandá tambe na e lugá korekto i asina tambe por tin ménos retraso. Na seis di juli 2023 nos a sera un konvenio entre HAVA, Asosiashonnan di Dòkter di Kas di Aruba, i ASHA pa intensivá e kolaborashon entre nos dòkternan di kasnan i spesialista mas hopi. I esei tambe ta enserá ku nos a forma protokòl, shete protokòl den diferente áreanan di espesialisashon. I awe nos kier eigenlijk anunsiá ofisialmente ku e protokòlnan ta disponibel riba ámbos wèpsait di nos organisashon, esun di ASHA i esun di HAVA. E protokòlnan eigenlijk ta delineá sierto afsprakennan ku nos a hasi, teniendo kuenta ku Na Aruba tin un struktura unda ta definí e promé liña di kuido, esto e kuido eerste lijn zorg ku ta den man di dòkter di kas, i e tweede lijn zorg ku ta e kuido mas kompleho, mas spesialisá ku ta den man di e spesialistanan. Den e shete dominionan esta urologia, pulmonologia, nefrologia, cardiologia, ortopedia, optalmologia, oogheelkunde y medicina interno nos a defini afsprakennan unda e dokternan di cas ta manda un verwijsbrief pa un tratamento mas intensivo cerca e specialista. Y pa yega na un specialista bo mester di un verwijzing, un verwijsbrief. Awo, kico ta e spelregels ta importante ta ki ora nos ta haci afspraak pa haci un verwijzing. Na e momento cu e cuido bira mas compleho o dokter di cas ta ripara cu no ta yega e metanan of e caso ta bira mas complica cu ta necesita un verwijzing pa un specialista y ora e dokter di cas den acuerdo cu e pashent ta traha un verwijsbrief pa e pashent por acudi na e specialista. Pa mi, mi kier wak e pashent awe of mañan of otro mañan. Pero, manera Dòkter Gutierrez ta bisa, tin hopi dòkter di kas ku ta manda pashent, anto pa pa yuda e pashent mas lihé nos ta sinta hunto. Nos tin bon kolaborashon entre dòkternan di kas i spesialista. Nos ta sinta hunto i i pone riba papel pa pa kada malesa ki tipo di pashent mester ku dòkter di kas i ki tipo di pashent mester ku spesialista i ki tipo di informashon nos mester pa yuda e pashent den prome konsulta pa nos tin tur informashon hunto i tambe pa bisa na na ki tempo nos ta kla ku e kuido di spesialista i nos por manda bek e pashent na dòkter di kas pa asina nos por yuda mas pashent. Anto mi ta hopi kontento ku mis koleganan a sinta hunto, anto ta un spesialista, un dòkter di kas, nan a sinta hunto i nan a skribi un protokòl riba un malesa. Anto awor manera nos a bisa nos tin shete, pero e no ta para ku shete. Awor nos ta bezig ku otro tòpiko, otro malesa pa publiká mas protokòlnan, mas werkafspraken. Den un entrevista ku mediador di gobièrnu señor Anselmo Pontilius ta laborá riba e manera ku sektor di labor a sera aña 2025 i inisiá 2026. Tambe señor Pontilius a laborá riba e diferente kontrakto kolektivo ku logra kulminá pa asina mehorá benefisionan i kondishonnan pa trahadornan. Parti laboral mes, 2025 a sera relativamente trankil i habri tambe ora ki nos 15 dia di aña habri basta trankil. Dikon? Un kantidat di kontratonan kolektivo den vários sektor a keda kla den 2025 i mi ta kere lo lo tin algun pendiente den 2026 pero mester bisa gran parti di e kontratonan kolektivo tantu den empresanan estatal komo den horeca ku ta e sektor mas grandi di nos ekonomia tin akuerdonan formal. Pues bo no tin e situashon den kual bo por spera konfrontashon entre e trahador ku e dunador di trabou òf sindikato ku e dunador di trabou. Mi ta kere mas bien den 2027 bo ta bai atrobe ku un kantidat di kontrato kolektivonan ta vense i enan bo por haya bo ku e situashon den kual negoshon ta bira e debate manera semper riba e parti finansiero etcetera etcetera. Pa loke ta e habrimenti aña con referendum cual ta parti di nos trabou, practicamente 2025 ta tin menos referendum cu 2024, 2023, pues nos no, e tareanan practicamente ta ta bastante limita. Nos ta dedica riba conseha varios, den varios casonan individual, pero no cu ta tin negociacion y tambe mediacion fuerte cu exigi hopi tempo y dianan di nos. Si, mi ta kere cu e ta necesario tambe y cada biaha cu nos a bay mesa, specialmente despues di pandemia, e apelacion nos a haci no solamente na e companianan estatal, pero e companianan den mas priva pa percura cu no warda te ora tin negociacion di contrato colectivo, sino periodicamente informa bo trahadornan Kiko ta situashon di bo empresa? Kon e empresa ta drai? Kon entrada, gasto ta? Kiko e gasto operashonal ta? Mas hopi e trahador wòrdu envolví, e mihó e relashon lo ta, den sentido tambe ku e trahador lo komprondé kiko ta e situashon real di kada kompania. E ta hasi hopi falta ainda, hopi kompania no ta habri, no nos bisa habri buki pone riba mesa kla pa e trahadó komprondé kiko men e operashon di kualke kompania, mas ainda respetando derecho di trahadónan. Mester señalá ku un punto ku aunke kila mehorá bastante, ta e echo ainda ku hopi trahador. Den varios sector no ta wordo registra debidamente na SVB y consecuentemente si e no ta registra na SVB esey ke mene dunador di trabou no ta paga prima di pensioen e no ta paga prima di azv, bueno, nos sa e consecuencianan. Y ta un tema cu tin cu atende cu hopi mas profundidad. Nos a wak cu gobierno a tuma decision pa, entre otro, percura pa hendenan cu ta indocumenta hayo permiso di trabou, of un grupo grandi. Y e pregunta e ora ta, e dunador di trabou cu e ta acerca dje, con a bay e ultimo dos, tres añanan? E dunador di trabou a kita placa for di e trahador su salario y nunca a yega su destino? Belasting, ke men loonbelasting, probablemente ku ta ménos debí n'e kambio den e lei di loonbelasting, pero sigur prima di AOV, prima pa azv i penshun. Ke men ku e parti ei no nos a wak i bo a bib'é di serka komo periodista di algun kasonan di kompanianan ku no ta kumpli ku nan responsabilidat legal. Un punto cu un mediador di gobierno enfatisa ta riba e pensioen y tambe riba e control cu SVB mester a haci pa garantisa cu tur donador di trabao ta paga e prima cu ta ser deduci tur luna for di salarionan di trahadornan. Corecto. Pa loke ta pensioen, mester bisa cu esey ta hopi leu pa finalmente autorisa y percura cu SVB su autoridadnan lo tin e responsabilidad pa controla i perkurá ku e kompanianan ta kumpli ku nan responsabilidat di paga tur luna e prima ku nan ta dedusí for di salario di e trahador i e prima ku e dunadó di trabou mester kontribuí kuné. Esei ta urgente pasobra nos a wak kaba vários kaso, kasonan kaminda ku e dunadó di trabou no ta kumpli i e trahador ta bou di impreshon ku si su prima a wòrdu depositá na un kompania di seguro pa su penshun. Na ora ku pandemia tal, Atrobe SVB por mustra bo cuanto trahador rond di Aruba no tabata registra ningun caminda. Mi ta kere awe e leta menos, pero ketu bay nos ta haya informacion cu un cantidad ketu bay di trahadornan cu ta den un isla chikito manera nos, nos ta permiti, nos no ta controla of nos no kier controla debidamente y esey mester bira awor aki e Tarea hopi mas profundo. E pregunta ta, DPL ku Departamento di Labor, nan so lo ta e outoridat o lo bo bisa den pasado yegi forma un komishon di varios servisionan ku ta sali bai kaya i kontrolá debidamente kumplimentu di lei, kumplimentu di nos leinan, entre otro leinan den kual e dunadó di trabou ta responsabel pa kumpli ku nan. Seguridat na trabou bo menshoné ta un hopi serio i den kual e konsekuensianan hopi bia ta fatal pa e trahadó i su famia. Pasobra no ta konta e suma ku lo bo paga pa motibu di aksidente, pero ta loke bo por prevení ta konta. I esei ta un ròl grandi. Mensahe na gobièrnu ta perkurá pa nos a komprendé ku Departamento di Labor ku DPL ta den un proseso awor pa reorganisá o ta bai reorganisá entre otro nan so o bo ta kombiné por ehèmpel ku e forsa di polis i e otro departamentonan di seguridat, DTI por ehèmpel, ku nan ta bai vigilá i perkurá ku por ehèmpel mensualmente tin kontrol den tur sektor. Bo no por permití ku kosnan pasa, bo sa ke ta pasando i bo ta lag'é kontinuá. Awe nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu presidente di sindicato spa, señor Rodney Solognier, pa asina elabora riba e retonan cu Cuerpo Policial di Aruba ta confrontando den ultimo añanan. Un di e retonan di mas grandi ta falta di personal, como tambe material pa agentenan policial. Señor Solognier ta splica mas riba e situacion actual di nos Cuerpo Policial di Aruba. Manera mi ta splikando ta ku eigenlijk mi ta kere nos mester generá mas polis na opleidingsschool. Awor aki nan mes mi a komprondé ku tin un klas nobo di N-tweeërsnan ku ta bai kuminsá, kual ku nan etapa di estudio lo ta bai mas kortiku. Kiko ta N-tweeërs? N-tweeërsnan ta e klasnan ku ta wòrdu poní pa hasi mas kontròle. Nan no tin e e kalidat di ta full polis ainda. Pero nan ta un, laat me zeggen, antes nan un bui, um, um, buitengewoon agent van politie, pero nan ta un hulp, hulpagenten, laat me asina. Nos no ta usa e palabra ei mas, pero pa pueblo por comprende mas o menos den e direccion ei. Y normalmente nan ta worde hopi usa pa mas controle, pasobra nan trabou ta hopi mas den controle y bewaking y cosnan cu e polisnan mes no ta haci mucho mas pa cuestionnan di. No tin sufisiente polis. Ya, e retonan ku nos tin ta kona di tur aña ku bo mes sa material, material tin wòrdu vervangen, i apesar ku por ta den pasado nos lo a nos a haya tal tal kos, pero tur kos ta yega un timeline, anto nan tin wòrdu vervangen. Anto hopi biaha nos ta haya problemanan ku financiën ku no ta tur ora e plaka ta disponibel. Por supuesto, berdad cu nan corta den boso por supuesto actualmente 20 pa 2026 of esaki no ta confirma? Mi no a verifique pero mi a comprende tin 13% short. Short. Y esaki ta gera un problema e ora pa cuerpo? Claro pasobra tempo cu nos tabatin e 13% mes nos no tabata nos no tabatin suficiente pa por yega na locual nos mester. Awor kitando e 13 derbij imagina bo. Tambe nos tabatin oportunidad di entrevista vicepresidente di sindicato spa Fransel Bernardus pa asina elabora riba e situacion cu a cuminsa surgi na comienso di aña 2026. Aki ta trata e situacion di hopi accidente den trafico, cual mayoria di nan ta accidente cu ta involucra chauffeurnan bou di influencia di un substancia of otro. Tambe señor Bernardus ta elabora riba e castigonan di Aruba. Su persona vocifera cu esakinan ta hopi abou y ta prefera pa aumenta esakinan pa asina e pueblo di Aruba bira mas consciente. Es mas, señor Bernardes a vocifera su opinion personal riba boetnan, a indica cu Aruba lo mester hisa esakinan pa asina concientisa e comunidad pa pensa dos biaha prome cu comete un crimen of haci algo ilegal. Polis ta kontrolá tur dia, polis ta kontrolá semper. Nos por haña shen polis mañan pa kontrolá, pero mi ta kere nos mester kuminsá den nos siudadano nos mes. Si nos kuminsá komportá nos mes den tráfiko komo debe ser, mi ta kere nos por limitá nos mes na hopi dje aksidentenan aki. Pasobra ku mi ta komprendé dje statistik, Aruba tin mas dalmende ku Kòrsou ku Boneiru i tur huntu. Hopi dje dalmentenan aki ta bini dor di selular i alkohòl. Tur hende ta konsiente ku bo no por papia na selular ora bo ta kore outo i tur hende ta konsiente ku bo bebe bo no kore outo. Anto mayoria di dalmentonan, pa no bisa tur, ta bini di eseinan. Papiando ku koleganan òf mi dalmentonan ku mi mes ta bai, e shofèrnan mes ta atmití ku un rat di ora nan wak selefòn Risa kara topa e outo pará na lado i na dal su tras, òf nan na lepia òf loke sea. I nan nos ta kuminsá. Si nos kuminsá den siudadano, nos komo siudadano kuminsá komportá nos mes den tráfiko, stòp di kibra leinan, stòp di papia den telefòn ei, para na banda, atendé bo yamada òf atendé bo whatsapp, mi ta kere nos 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 tin mitar kaminda kla einan kaba dor di aksidentenan ku ta tuma lugá konstantemente. Pa mi ta erna ku bo wak. Pa loke nos tin, e kantidat di personel ku nos tin, nos ta hasiendo hopi. Nos ta hasiendo hopi, pasobra pa mi ta, ami ta trahando na Nort kinanan, tur dia nos tin toezicht hotel, tur dia di shete or pa dies or tin dos of kuater polis ta bai sek sek riba hotel area, eibounan, tur dia. Anto, logicamente patruya tambe ta pasa. Pero kiko ta pasa ta ku Nos mester por trese mas hende, den e kaso aki, pa por yuda pone mas hopi hende, pa ora tin dos aki banda, tin par aki banda. Pero manera bo nos tur sa ku nos ta tekort na personel, siempre ta bisa pa loke nos tin, nos ta haciendo hopi. Pasobra kòrda bon, tin mes un grupo di polis aki ta ta na nort, tin ku bai e asistensia aki, tin ku bai delmento aya, ora porkero ta ei, tin ku bai un inbraak, tin ku bai Kosnan sosial, tur eseinan ta nos tin ku bai. Pasobra awendia tur kos ku ta pasa, polisnan ta yama. Wak, e leinan por ta antiguá den forma di e kastigu. E leinan ta bon pasobra nos tin APV, nos tin wegverkeer, nos tin tur eseinan ku hopi kos ta strafbaar, nos por trenta òf riba dje. Pero, manera bo ta bisa, e butenan ta tiki, e gèldbutenan ta tiki i e. E gèldboete ta tiki i e kòntròlenan ta insufisiente, pero nos mester pon un manera di hisa e kastigu pa hendenan bira mas konsiente. Pasobra e ta muchu manera ku bo ta hasi algu awe, anto. E ta sheu florin. Juist. Mañana bo ta pag'é, bo a keda kla. Korekto. Òf mester tin kastigunan mas pisá. Nos no por tampoco pasobra nos tin manera un kia cu ta yen pasobra hopi pais na mundo bo a haci cierto cosnan bo ta bay bo bay hasta bay cera. Por ehempel nos tur sa por ehempel riba un artikel di diefstal, diefstal su artikel ta maximo cuater aña pero ken ta haña cuater aña ora nan ta? Niun hende. Por ki bo ta haci? Bo ta keda tres luna dos luna bo ta sali ta comprende e problema tin e tin un domino effect pa ta kia ta yen tin cu sak'e pa un otro noem maar op pero e nan e problema ta. So si e hendenan ta sikiera mitar dje kuater aña ei, Nos a keda dos aña pa ta keda nos tin un alivio di e persona ei ku no ta no ta ei pa hòrta mas pasobra bo wak bon ta e mesun grupito ku ta drenta sera ladronista ta ban tiki ora nan sali e ladronista ta subi bèk nan ta drenta sali bin hasi mesun kos. Televidente ora nos bolbe partido mep ta kla pa celebra dia di Betico y ta duna un bista riba e actividadnan cu nan tin planea p'e dianan binidero. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Den un conferencia di prensa semanal di partido mep, lider di fraccion Sra. Evelyn Wever-Croes ta elabora riba e celebracionnan den e dia aki. Lider di fraccion Sra. Evelyn Wever-Croes conhuntamente cu Andy Croes ta elabora riba e actividadnan pendiente pa e lunanan binidero. Ful e aña nos ta bai tin diferente momento, no solamente di selebrá manera bon rubiano, selebrá momentonan importante, pero espesialmente konsientisá, traspasá informashon i traspasá konosementu na e futuro generashonnan di pais Aruba. I pa esaki nos promé aktividat ta Dia di Betico, otro siman djadumingo, dia 25 di yanüari akinan na sede di mep. Ku djis mi lo pasa palabra pa mi kolega Andy Cruz ku ta enkargá ku e organisashon. Pero pa hasi tur esaki posibel, un biaha mas Partido mep ta bati na bo porta pa un kontribushon finansiero. Nos ta un partido di pueblo i pa pueblo i nos ta dependé solamente di kontribushonnan di siudadanonan di nos pais. No solamente nos sostenedornan, pero di tur siudadano di nos pais. I dia 25 di yanüari, otro siman djadumingo, durante di aktividat kinan na sede di mep, pa ta eksakto shete or di anochi, nos tin un rifa, un tremendo rifa ku ta hungando ku un pa un kontribushon di apenas sinku florin bo por gana e promé premio ta 10,000 florin kèsh, e di dos premio ta 5,000 florin kèsh i pa e di tres premio ta bai tin dies door prize, dies basket pa esnan ku gana esakinan, pa e basketnan ki bo mester ta presente si. Si bo no t'ei ta bai pa e siguiente persona. I nos ta bati na bo porta un biaha mas pa un kontribushon. Esnan ku ta deseá, klaro, por pasa na sede di mep. Nos ta habrí akinan na sede tur mainta, djamars, djaranson i djaweps, kaminda ku bo por kumpra bo rifa. Òf atardi nos lo ta bendiendo tambe akinan. I pa konmemorá e momento aki nos lo tin tambe un flanèl, un T-shirt espesial di Betico Croes, e arkitekto di nos libertat, ku nos lo kumsa bende otro siman akinan na sede di mep i nos lo bin bèk riba esei. Pa ora kinana mi kier invitá bo pa ta parti di e selebrashonnan i e konmemorashon henter e aña, kuminsando otro siman djadumingo. Sede di mep ta the place to be. Pa bo por celebra bo Dia di Betico. E importancia pa nos celebra hunto en grande e fecha natalicio di Betico. Kico nos ta bay tin na sede? Nos ta cunsa mainta tempran, laga nos bay riba full e programa un rato, ocho or pa nuebe or. Tradicionalmente nos tin un misa na Santa Cruz, pa esnan cu ta desea di atende. Nuebe or y mei lo pone un flor na e statua, un krans na e statua di Betico Cruz akinan na Retonda. Y despues di dies or pa diesdos or, Tin e tradicional koffiemorgen. Bo ta haya bo bolo gratuitamente, djis bin dal un koffie, semper ta regala e bolo, esaki ta di dies or pa djedos or. E mesun horario, di dies or pa djedos or, nos ta bay tin tambe un torneo di mini futbol. Pariba dje sede, nos ta pone cu yerbe, nos ta arma un cancha di futbol, unda hobennan di seis pa ocho aña ta wordo invita a traves di nan team. Bo mester ta cinco hungador maximo y ta hunga tres contra tres. 10 minuut kada banda. Esei nos kolega Edgar Vrolijk ta trek e proyekto aki, tin basta interes kaba. Nos ta sigui e parti merdia di dos or te ku sinku or ta bai tin un torneo di domino ku tambe ya kaba ta full armá i lo trese e ambiente. Mientras tanto e karetera dilanti sede ta wòrdu full será ku koperashon di polis mas ku klaro. Nos ta pone dieseis tent di kuminda i artesania, ke men bo ta bai tin dieseis tent bo por kana ei riba Bishitá e tèntnan durante henter merdia i atardi i nos ta bai tin un programa kultural ku ta kuminsá di dos ora di merdia ku diferente shownan di baile i kantante i nos ta sera en grande parti atardi seis or pa shete or ta bai tin e banda duru ku lo ta serando pero finalisando shete or i mei pa ocho or i mei ku Tsunami ku ta e banda di karnaval mas popular aki na Aruba i e banda henter aña ku ta hopi popular lo ta serando ariba un stage dilanti Di sede akinan. Algo otro tambe, nos hasi invitashon na gruponan di Hali ku ta koriendo e dia nei pa nan hasi un stòp durante dia akinan na sede. Pues abo ta keda kordialmente invitá pa join nos dilanti sede di mep pa selebrá e Dia di Betico en grande. I parti paden nos ta bai tin un eksposishon hopi chikito djis pa reflehá e 55 aña di mep sigur enfokando ariba Betico i mas durante aña nos lo bai papia di un proyekto muchu mas grandi Relashoná ku un eksposishon grandi pa ku esaki. Pues bo ta keda invitá un biaha mas i nos ta pidi bo join nos hunto Aruba, sali dia 25, kore rònt Aruba manera nos ta gustumá i pasa kinan tambe pa nos selebrá e dia aki en grandi. Durante konferensia di prensa semanal di partido mep, Rocker Chong ta elaborá riba e biahe privá di minister Gerlin Cruz. Señor Chong ta splika riba e motibu dikon e tópiko aki ta importante. Awe mi kier a elaborá riba e biahe privá di Minister Gerlin Cruz, pasobra manera ta konosí promé ku aña nobo a habri, esaki tabata e tópiko di debate den sala di Parlamento. Anto un par di kos a sali na kla, a sali na kla ku Minister Gerlin Cruz no a papia e bèrdat i esaki a wòrdu konfirmá dor di su propio koleganan, esta Minister Geoffrey Wever i tambe Minister Wendrick Cicilia. Promé mi bai den e detayesnan i splika pueblo e diferente stapnan ku nos a sigui tuma riba e tema aki durante fakansi, tòg ta importante un ratu pa splika e motibu dikon e tópiko aki ta asina importante. Nos por wak ku na Kòrsou, por ehèmpel, ora un minister, i esaki a kaba di sosodé e siman aki ainda, ora ministersnan ta wòrdu kuestioná severamente ora e tópikonan ta karesé di transparensia i mas aun ainda ora tin e pensamentu ku un minister ta te asta mal informá òf gaña, e ministernan aki ta tene honor na nan mes pa duna espasio pa un investigashon por tuma lugá. Pero e importansia di tópiko aki ta pasobra regla ta konta pa tur persona. Regla mester konta no solamente pa e ámtenarennan ku ta resortá bou di Den e kaso aki minister Gerlin Cruz, pero e mester konta pa su persona tambe. Un ambtenaar no por gaña na momento ku tin un investigashon disiplinario ta tuma lugá kontra su persona i meskos ora un minister haña preguntanan den e kaso aki di parlamento, di parlamentarionan, un minister no por mal informá i mas aun ainda gaña parlamentarionan. Pero e ta bai mas leu. Na momento ku un minister indiká ku e mes a paga pa algu, antobra su propio kolega minister, den e kaso aki minister Wendrick Cecilia, ta sali bisa ku esei ta imposibel pasobra e avion en kuestion no tin e permisonan ku e doño mag di akseptá pago, e ta bira kla. ku Minister Gerlien Croes a mal informá Parlamento. I esaki ta trese diferente punto padilanti. E ventaha aki ku Minister Gerlien Croes a a risibí por pon'é den un relashon di dependensia ku e komersiante den e kaso aki. Ademas, Endy Croes ta elabora riba e desaroyo di e situacion petrolero den nos region e ultimo dianan aki, cual segun su persona ta uno importante pa pais Aruba. Awe mi kier a toca e punto un rato di e desaroyo petrolero den region. Despues cu tres di januari 2026 nos tur sa cu Merca a saca Maduro for di Venezuela, e panorama petrolero a cambia den su totalidad. Nuebe di januari tabatin un reunion na Merca na White House unda Trump a invita dieshete companianan multibionario den e mundo di petrolero pa asina por haci negoshi cu Venezuela. A percura tambe den e fase aki cu nan lo bay inverti shen biyon US dollar pa asina por aumenta e capacidad di produccion. Y e panorama di parti petrolero a cambia totalmente. Y nos ta lamenta cu gobierno di Aruba a sali mucho pura duna nan vision cu nan ta bay desmantela y kier para por esaki. P'e razon ey nos a percura tambe pa haci un peticion oficial na presidente di Parlamento desde djaluna caba pa yama un reunion, un debate publico, un reunion publico pa nos por debati ariba e oportunidadnan di oro cu ta presenta awor aki despues di tres di januari pa nos aki nan Aruba. Nos sa cu tanto Aruba y Corsou tin refinerianan hopi aña cera, pero strategicamente esaki tin un balor awor aki. Mescos cu nan ta bay inverti shen biyon US dollar Pa renoba ful e infrastructura petrolero na Venezuela, sigur ta bay tin negoshi strategicamente pa e refineria di Aruba. Y nos por a tuma nota, por ehempel, di un dje companianan cu a sinta cu Trump nuebe di januari ultimo na White House cu yama Trafigura, kende tambe tabatin un otro proceso na Aruba aña pasa, Tambe ta ta tin hopi interes pa e tankinan pa storage akinan na Aruba. Nos ta lamenta cu a yega informacion cerca nos cu e gobierno actual no tabata contestando nan al respecto y awe as we speak nan a bay Corsou ultimo simannan nan a cera un deal cu Corsou y awe tin shete miyon bari di zeta petroleo venezolano ya caba ta yegando Corsou. Kiko nos ta bisa? Ku Aruba a pèrdè un oportunidat di oro si den e kaso aki gobièrnu no ta pone interes na un posibilidat asina grandi i nos ta keda na espera pa e reunion públiko ku nos a yama, nos ta keda na espera pa sigur nos por tin atenshon pa un tema asina importante. Nos a puntra por ehèmpel e minister di Ekonomia, Geoffrey Wever, ku ayera tabata den Parlamento al respecto, nan no tin un plan, nan no tin un vision, nan ta keda para ariba desmantelacion. Nos ta mira cu Venezuela, manera wordo bisa, tin treshen treshen mil miyon barí di reserva, 18% den e caso aki di reserva mundial. Pues ta bay tin negocio eynan pa cientos di aña nos dilanti y e inversionnan di e magnitud cu nos ta tende, mi ta kere si tin un gobierno cu kier un di dos pilar hopi liger locual nos a ta bringa p'e, mi ta sigur cu tin un oportunidad di oro para nos dilanti. Nos lo keda pendiente pa e reunion cu nos a cu nos a yama y nos ta lamenta si caba cu Aruba den un corto tempo a perde un oportunidad ariba storage cual awe mainta e prome barco ta yegando Corsou. Mansa Curato Fada kier concentra mas riba nan campañanan, pero leynan mester cambia, mirando e ultimo tragedianan fatal cu a sosode den e ultimo dianan. Tambe Fundacion un tres un ta indica cu edad di personanan cu ta yama un tres un ta varia di diesnuebe pa trinta aña. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posibel pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Kanser di tripa por afektá tur persona i p'esei ta importante pa hasi uso di e programa di screening preventivo manera Coresa, un di e programa ku Fundashon abo ta ofresé. Den nos segmento di salud, case manager di hospital esta Yalka Castro Gumbs ta splika nos mas kon pa traha un sita pa e fit test, komo tambe Stapnan ku bo tin ku sigui na momento di haya un sita. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fundashon Abo huntu ku Telearuba ta presentá. Kanser di tripa por afektá tur persona, p'esei ta importante pa hasi un screening i keda kontrolá bo salud. Yelka Castro Gomes, case manager di Hospital pa Koresa i Boka, ta splika mas kon pa traha un sita pa e fit test i e stapnan ku bo tin ku sigui na e momento ku bo haya un sita. E test ku ta wòrdu usá den e programa di Koresa ta un fit test. Esaki ta un test di bo af. Na momento di hasi un afsprak via Fundashon di Abo, bo lo por pasa buska e fit test aki na kualke prikpost di Lab HOH. Bo por hasi e tèst aki den privasidat di bo ogar i mester wòrdu entregá ku máksimo di tres dia na kualkier di e pòstnan di laboratorio. E tèst aki ta pa hende hòmber i hende muhé ku ta entre edat di 45 pa 75 aña di edat i por hasi e tèst aki kada dos aña. Den dos pa tres siman bo lo haya un resultado di Fundashon Abo ku ta indiká ku bo tèst a sali negativo. Esaki ke ment ku bo tèst a sali bon. Zowel abo komo partisipante i bo dòkter di kas lo haya un notifikashon djesaki. Si e resultado ta sali positivo, esaki no kier men outomátikamente ku ta kanser, pero sí un indikashon pa hasi mas tèst. Zowel bo dòkter di kas i case manager di hospital lo tuma kontakto ku bo persona pa splika bo e próksimo pasonan i plania tambe bo afsprak pa tèst ku e spesialista di tripa. Pa haya un sita ta bai hopi fásil i liher. No tin lista di spera i tampoko mester un karta di dòkter, solamente un AZV válido i por yama Fundashon pa haya un sita. Pa traha un sita pa e fit test por yama libremente na Fundashon Abo na 588 12 12 i tambe tin liña di WhatsApp 594 50 20. Mi ta invitá henter pueblo di Aruba Tur persona ku ta di edat i ta bini na remarke pa hasi e tèstnan di Fundashon Abo pa partisipá zowel bo programa di Koresa, Boka i Bòb. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundashon Abo hunto ku Tele Aruba a presentá. Durante entrevista ku Sherman Milliard di Fundashon Un Tres Un a informá ku aña binti 25 a bai hopi positivo pero ku hopi reto i lo spera ku e aña aki lo por tuma e stapnan korekto. Ademas el a agregá ku tin persona di 19 te ku 30 aña ta yama Un Tres Un anónimamente pa asina haya ayudo riba nan situashon. Un tres un pa 26 aña caba haciendo e trabou di telefonische hulpverlening. 26, 2025 tabata un aña cu hopi diferente retonan cu nos tabatin. Nos tabatin cosnan hopi positivo, partinan cu nos a wak tocante di tarmento, cu toch nos a wak mas atencion, mas preocupacion tambe, pero tambe mas stapnan den e bon caminda. Dus cu otro aña, e aña aki, cu nos por tuma e stapnan corecto. Banda di esey, mescos cu tur aña, na fin di aña ta un temporada basta dificil pa hopi diferente personanan den situacionnan menos agredabel. Añanan nos ta wak cu e aña aki no ta ta diferente, anto por ta ta mas halto cu añasnan anterior. Diferente motibo natuurlijk por ta cu nos ta wak cu diferente hendenan ta bay dilanti, anto abo ta keda mas patras. Bo situacion mental, financiero hasta por pone bo den situacionnan cu toch bo ta tuma accionnan. òf tuma choicesnan ménos agradabel ku eindelijk niun hende ker wak. I banda di esei nos ta wak usamentu di alkohol, droga den benesario di diferente personanan adulto i hóben tambe ku nos ta wak ku ta preokupá pa nos, pero esei helaas ta un kambio di aña ku e partinan festivo, leuk, ku ta wordu ya strobá dor di situashonnan asina mahos ménos agradabel i nos di un tres un den e temporada ei ta keda habrí pa risibí e yamadanan riba e telefon number un tres un. Nos a wak ku asta mas hendenan yong volwassen, dus personanan di diesnuebe, binti, asta trinta aña tog ta keda yama papia anónimo pa asina por wordu yudá dor den nan situashonnan mental ku ta ménos agradabel. Yongstersnan, laga nos bisa teenagersnan, ta kuminsá keda mas largo den e sintimentu ku nan no ta igual ku nan otro leeftijdsgenoten. Nan ta pensa ku nan ta mas atras of nan no tin mesun hopi of nan ta mas depressed ku un otro pa un of otro motibo ku nan ta keda pegá den esei. Anto nan ta neem esei mee ora nan ta bira jong volwassenen. Anto ora bo ta 21, 22, por ta 25 aña anto ainda bo ta sinti bo mes den e situashon ei, esei por bira un blijvend anto un groeiend probleem pa ora bo ta bira mas grandi. No lubidá, ora nos ta papia di teenagers, esei ta un temporada tambe ku ta normal ku bo ta sinti bo mes diferente, ku bo ta sinti bo emoshonnan paden ku bo no sa kon pa pone nan, verliefdheid, ora bo bo un hende kibra bo kurason, tur eseinan ta parti di growing up. Pero riba e momento ku bo ta keda pegá, bo no tin yun hende pa papia kuné, ku riba e momento ku bo ta wak ful mundo ta si avansá anto abo no, esei por laga e e problema normal di teenager anto opgroeien bira un mental health problem of hasta depresion of otro problemanan mental. Den un entrevista ku George Winterdal di GWL Foundation ta elaborá riba e diferente proyekto ku a logra yuda diferente hóben arubiano. Tambe señor Winterdal ta elaborá riba e proyekto di Cupcake di Speransa kaminda ta un proyekto pa rekoudá fondo i yuda diferente personanan den nesesidat. Di ora ku mi a kuminsá, diesocho aña pasá ku GLW Foundation, nos a krea e fundashon Mas ku Konkurso di Beyesa. Despues nos a hasi muchu mas ku esei. I den e kaso akinan, pa loke ta Cupcake di Speransa, e aña aki ta diesun aña di Cupcake di Speransa. Great di por sa di e resultadonan, bo sa, bo ta skucha feedback despues di e resultado ku nos a yuda. I danki Dios nan ta bayendo bon. Ke mester pa mi ta hopi kontento di sa ku ya nan ta krese bira grandi tambe, nan ta sigui desaroyá. Bayendo bon i nos ta kla trabe pa un otro Cupcake pa aña binti 26 aki. Si, nan no ta 100%, pasobra ya, bo no ta yega 100% di fácil, pero por ehempel mi por bisa bo ku den e kaso ku Richelene ta muchu mas mehor, den e kaso ku El Jerome ta na Hulanda, tambe nos a yuda un par di aña pasá, nos a yuda tambe otro jefrouw, laga mi proba kòrda su nòmber, bo sa, e ta tambe ta na Hulanda, ainda ta manda mi video, bo sa, ke ta bayendo bon na Hulanda, el a tambe krese, bo sa, dus e feedback ta great, e feedback ta great i nos ta hopi kontento di sa ku nan ta bayendo mas mihó. Naturalmente e idea ta pa nan ta 100% bon, pero mi ta kere ku tempo nan lo sigui desaroyá i bira muchu mas mihó tambe. E komunidat ta sostené bo riba e proyektonan aki? Bo sa danki Dios, tur proyekto, tur proyekto, no solamente Cupcake, pero nos ta hasi tambe diferente otro proyekto durante aña i semper bai nos ta haña e koperashon di Aruba. Mi ta kere ku nan ta wak importansia tambe den dje i e seriedad di nos organisashon, ku ora bo ta hasi algu bo ta kumpli kuné tambe. E aña aki bo ta bai pa un direkshon diferente 2026 pa yuda organisashonnan ku ta deal ku mucha spesial. Konta nos di e proyekto di aña aki. Si, bo sa, nan a bin serka mi den e programa di fin di aña, anto nan a konta un poko den e kaso ki e pasadia Brio di Solo, nan a konta un poko di nan proyekto di Tea House. Anto mai esei masha great mes, mirando ku nan ta un organisashon ku tin muchanan spesial i nan a traha te, nan a trese un par di te pa mi purba hopi dushi mes. Anto nan idea ta pa e aña aki kuminsá ku nan Tea House. Nan kas di te, unda ku no solamente bo bai kumpra te, pero bo por pasa nan tambe bebe un te, kome un kuki, bo sa kon. Anto mai idea asina interesante, anto mi di, wèl, nos ta e bo mester e te ku e te ku e bola ta bai huntu, no? Nos di ban hasi e kòpi di speransa pa nan e aña aki. Anto kon e fondo aki ta pakiko? Pa nan por kumpra mas ekipo, pa drecha lugá? So mi sa ku nan tin un lugá ya nan. Sí, e idea ta pa nan por kaba di traha e lugá, e tea house aki, pa tur hende por bai kumpra te, pasa un rato bebe un tiki te serka nan tambe. Anto nan fondo ku nan, m'a papia ku nan ultimo, nan lo mester di un minimo 5000 pa nan por keda kla ku e proyekto. I esei ta nos meta e ora di por yega na e suma ei. pa nan por keda kla ku e proyekto. Ok, kon esaki ta keda den otro? Ki dia ta bai ta? Kon e pueblo por kontribuí i na unda ta buska e cupcake? Manera semper, nos mes ta deliver nan. Nos ta deliver nan. Si nan ke buska esaki mi tambe por busk'é. Bo ta order minimo di un dozijn di cupcake ku ta 12, 60 florin. Anto e ta wòrdu deliver dia 13 i 14 di februari, ku ta nèt e fin di siman di karnaval ei. Nos ta deliver e pa bo. Si bo ke buska esaki mi tambe por. I manera semper e ultimo añanan nos a hasi. Dus bo ta buska bo minimo 12 i riba esei bo mag buska kuantu ku bo kier. Mas bo buska pa bo klientenan, bo sa, bo trahadónan, mas bo ta yuda nos tambe. Djasabra anochi a tuma lugar elekshon di Reina Hubenil komo tambe elekshon di Aruba su di 30 edishon di Señora Karnaval. Tres kandidata a duna tur ku tin pa speech i show na final e representante di TOB Carnival Group huntu ku Hospital di Aruba Esta Marilyn Ras cu a bay cu e titulo maximo di Señora Carnaval pa Aruba su Carnaval number 72. Esaki ta un recap di e mihor momentonan. Awe mi ta den dje, mi ta den dje. Mi ta topa kaya awe, awe mi ta sende, sende. Mi ta den dje. Wait, kende ta first runner up? Kende ta first runner up? Ariba conteo di cinco. Corazonnan ta bati duro. Cuater. Tres. Dos. Uno. Runner up. Señora Carnaval. Shelane Ras representando APB Royal Carnival Group. Cinco! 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 Cuater! Tres! Dos! Uno! Señora Carnaval number 30 di Aruba ta! Ay, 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 suave! Atende aki! Marilyn Ras representando TOB Carnival Group Hospital. Pabien na nos second runner up, Carolina Cruz, representando Gucci Dancers, Aruba. Push back, wind up, move it down and push it up. I say push back, wind up, move it down and push it up. I say push back, wind up, move it down and push it up. I say push back, wind up, move it down and push it up. I say. Awe mi ta den dje, mi ta den dje. Mi ta topa kaya awe, awe mi ta sende, sende. Mi ta den dje. Telaruba ta informá ku lo pasa e festival di Calypso i Roadmarch di mucha kompleto djabièrnè 16 di yanüari kuminsando pa nuebe or di anochi. Pa loke ta trata elekshon di Reina Hubenil i Señora Karnaval lo pasa djasabra 17 di yanüari kompleto kuminsando pa ocho or di anochi i Reina Infantil i Reina Grandi lo pasa djadumingu 18 di yanüari kuminsando pa ocho or. Tur e eventonan aki lo pasa na Kanal 13 pues keda pendiente pa esakinan. E televidente aki un rato den internacional e compania TCL ta introduci e robot, e prome robot di inteligencia artificial cu lo ta e compañero perfecto pa tur hende na cas. Nos ta conta bo mas di esaki aki un rato. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio. WhatsApp, regla mas cos na Setar Kiosk. Hey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bel. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y televidente den nos segmento internacional compania chines TCL a anuncia un robot pa uso domestico. Esta e robot Amy. Ademas, Honduras ta pasando den un momento critico caminda tin aumento den casonan di masacre y asesinatonan. Y na Iran e protestanan ta aumentando y birando mas violento na unda tin mas di 1800 morto. Presidente Donald Trump a informa pa e pueblo iraní sigui protesta y cu ayudo ta na caminda. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Aimi, el robot acompañante de la compañía china TCL, cuenta con la inteligencia suficiente para moverse y llevar a cabo un espectáculo completo. El robot es muy flexible, se centra en el entretenimiento, los espectáculos y la educación. Y nuestro próximo objetivo es crear un robot para el hogar que cuide de los niños y de las personas mayores. La china UniX AI ya envía más de 100 Wanda a sus clientes cada mes. Wanda puede lavar los platos, hacer la cama y lavar la ropa. Las aplicaciones se centran principalmente en el sector hotelero y la seguridad. Así que en los hoteles por ahora ya podemos realizar entre el 50% y 2/3 de las tareas que realiza el personal de limpieza. El último modelo de UniX tiene capacidades motoras finas. Creo que tenemos algunos retos que afrontar en diferentes habitaciones, ya que cada una tiene diferentes necesidades. El Atlas de Boston Dynamics hizo su primera aparición pública en el CES, donde dejó constancia de sus habilidades autónomas y su capacidad para descargar estantes. Buscamos tareas que sean difíciles de realizar para las personas, que les resulten agotadoras y para las que actualmente no hay suficiente personal. Por lo tanto, se trata de funciones en las que las fábricas no pueden producir lo suficiente ni alcanzar la eficiencia que necesitan, porque simplemente no pueden contratar a la mano de obra necesaria para ello. Atlas opera actualmente en fábricas de Hyundai. Creo que la gente debería darles la bienvenida como un factor que mejora la productividad y que, en cierto modo, ayuda a esas personas. Los robots también crean tipos de puestos de trabajo, la forma en que se entrena a estos robots, la forma en que se gestionarán. Un año más, el CES nos deja visualizar cómo será el futuro. En medio de la crisis postelectoral, Honduras vive un derramamiento de sangre, masacres, femicidios y el asesinato de una líder de un patronato, que al parecer no hacen reaccionar a los políticos, quienes únicamente buscan resolver sus problemas llegando al poder a cualquier costo sin preocuparse por las dificultades que afronta el país en temas de seguridad, cuestionan sociólogos. La seguridad de todos los hondureños es motivo de preocupación, pero lamentan que quienes ostentan el poder sacan provecho de esta crisis y no es justo para el país. Tanto las autoridades policiales afirman que buscan brindar respuesta para que estos hechos no queden en la impunidad. Y de esta manera, pues buscar la respuesta que todos necesitamos como sociedad para poder fortalecer la búsqueda de los resultados que nosotros tenemos en contra del crimen. La cifra de manifestantes muertos durante las protestas antigubernamentales en Irán en las últimas semanas aumentó a más de 1.800, según un grupo de derechos humanos con sede en Estados Unidos. La organización también reportó que más de 16.000 personas han sido arrestadas. CNN no ha podido verificar de forma independiente esas cifras. Por su parte, el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, dijo este martes que ha cancelado todas las reuniones con funcionarios iraníes y animó a los manifestantes a que sigan protestando y tomen el control de las instituciones, advirtiendo que la ayuda está en camino. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra e programa di Carnaval den dje ta bibo for di Trash by Ronchi cu Xiomara Iveron y Giancarlo Espinal ta sigui mesora cu tur e ultimo informacionnan di Carnaval 72, show di moda y varios invitabo. Y tambe nos kier a corda tur nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram Como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bo por bishita nos pagina di website nobo telearuba.aw y por mira nos ultimo noticianan, como tambe TV shows on demand y pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat directamente cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi, te otro bia. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times.